стали на место. Чуть-чуть можно? Да! Вань! Перестали мигрировать, я считаю. Вот это я пробегу все-таки за счетчиком. Господи, слава.
7, 8. Перша атакувальна форма. Перша атакувальна форма. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Восім. Гордін. Сіла. Разом ми прийняли участь в встановленні рекорду. Загальна кількість прийнятих 281 дитина. Орієнтуємось на те, щоб наступного року нас було 300 мінімум. 380 мільйонів. А що нам вже? Исторический момент надо заснять. Сейчас будут регистрировать. Картингистов, выступивших с упражнениями на одной локации. 281 человек. Ура! Ура! В этом достижении вручаем главному организатору этого мероприятия. Техника тоже вам. Thank you.
останемся. Симулянты, звезды! Это ваши ребята. Спасибо. Все, дай. Все есть.